дешевые, хорошие, качественные вещи. Ярты ел ертем енді мен мұны. Қайда артық, қайда шүйпіліктен табам мұны. Шоларын барсында апшығам мұнда. Мұнда бұшқа қойтқан вақытта, бір тиінсіз қойтып кеткенде вақыт бола мұнда. 10 литр бензиндік сатсам, мен бекер резайынды шоңна, шоңға. Иде үшті артық піртіктен қатылады. Қымыр бойы жиылған ай бір. Мене шушында азақты тұрсыйын сатып отыра, шоңа кеде IP-алар ақшасы. Бүтін халық біле, бүтін халық жылы, шыншы, но түзе. Өлгәрегі, біздің қалық көбірек ең, ол қазір өзбәкілер бекірек. Біз дапысы мұнда 1 киловатлы моторын 1 мүнгі сатабыз. Ол өзі дапысы 8 мүнгі тұра. Өзбәкістанда бұттам ұштай бір ек. Мұнда келелер астанын өзбәкістанның бек шустырай малайлары, жігітлері. Сатып алылар мұннан, дапысы, электробарудығыны, электромоторлар, швейни машина, балтасын, чукышын. Біздегі үлгәрегі бір домалар советский құрымен, качественный товар іздейлер.